Shalom. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ g'aˇ le le, awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon hk'a biˇ g'a leh, teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a shuˍ hk'a leh te g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ December pa 19 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 6 te leh 8 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ han awˬ hk'aw lo chehˇ ve htawˇ, G'uiˬsha hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ vawˆ taˍ cawˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ maˇ dawˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ k'ehˆ teh taˉ leh, awˬ ceˬ ve awˬ hoꞈ awˬ han htaꞈ deh leh, chaw yaˇ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, yawˇ chaw yaˇ hpehꞈ tehˬ ve htaꞈ shu g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ taˍ nehˬ leh, suh htaˇ hk'a gaˬ na yuˬ ve yoˬ. Suh ve oˇ ve lehˬ, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve teˇ ceuˬ yoˬ. Mvuhˬ jaˇ kuiˬ lo te leh naˇ jaˇ kuiˬ lo yaꞈ la ve, ponˬ laˬ taˍ ve 2010 hk'awꞈ August ha pa 5 nyi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, Chile mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve San Jose tehꞈ k'oˆ ve shehˉ k'oˍ teˇ maˬ, haˉ pui duˇ ve shehˉ k'oˍ teˇ maˬ paˆ ce taˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ awˬ hawˉ 625 miˆ, feet lehˬ foot g'a shawˍ k'o, 175 feet foot cawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ miˬ k'oˍ hk'aw, mvuhˇ naˇ jaˇ kuiˬ miˬ k'oˍ hk'aw chaw 33 g'aˇ chi hoˆ tiˍ taˍ ve g'a hkanˍ taˍ ve, 17 nyi hk'e gaˬ htaˇ hehꞈ, awˬ hk'aw ehˉ ce g'ehˇ mvuhˇ awˬ loꞈ pawˍ-a leh, aˉ caˆ hkeh hpehˇ leh mvuhˇ hawˉ hpehˇ ce-a nyi leh, nawˬ hui teꞈ chehˇ sheˍ laˇ k'oˆ leh na nyi piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ hawˉ liꞈ ehˉ teˇ poˆ k'awꞈ bvuhꞈ tawˆ la ve chi, ngaˬ hui 33 g'aˇ hk'a peu-eˬ teꞈ chehˇ sheˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ laˇ ve liꞈ htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ paˍ chi awˬ hk'aw leh finish tehꞈ k'oˆ ve htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ te ve le. Le finish rescue capsule, le capsule tehꞈ k'oˆ ve, mvuhˇ chehˇ ve 33 g'aˇ chi htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ g'a tuˬ awˬ pon, chaw teˇ g'aˇ loꞈ-e leh ciˇ g'a ve awˬ dehˬ naˉ nehˬ le, awˬ dehˬ lonˉ te leh chaw teˇ g'aˇ hk'e te huˉ g'a lawˬ leh ve awˬ dehˬ awˬ k'oˍ, awˬ k'oˍ oˇ ve teˇ maˬ loꞈ pawˍ ve le, loꞈ pawˍ ve 17 nyi htaˇ taˍ leh g'awˬ hpfuhˇ loꞈ pawˍ leh mvuhˇ hk'e taw loꞈ pawˍ leh gaˬ-e ve, oˇ ve mvuhˇ gaˬ laˇ k'o, chaw teˇ g'aˇ oˇ hk'aw loꞈ-e leh hoˆ-a nuˇ g'awˬ taˆ k'o nuˇ taˆ la ve, mvuhˇ miˬ k'oˍ hk'aw te leh oˇ awˬ hk'oˆ taˆ la gaˬ tuˬ ve chaw 15 miˬniꞈ le 15 naˍ hti mawˇ ve ceˇ. Awˬ yanˇ 69 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ miˬ k'oˍ hk'aw naˇ jaˇ kuiˬ awˬ hawˉ lo chehˇ ve chaw 33 g'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ g'awˬ tawˆ leh htaiˍ hk'awꞈ piˇ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ le, miˬguiˬ hk'oˆ sha taˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo htawnˍ maˍ leh paoˇ maˍ laˇ ve ngaˬ hui mehˆ shiˍ hk'a lehˬ g'a mawˬ taˍ ve, oˇ ve htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, oˇ haˉ pui shehˉ k'oˍ duˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ teˇ maˬ, naˇ jaˇ kuiˬ lo loꞈ-e leh uiˍ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ te taˍ ve yoˬ tehꞈ, hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn bvuhꞈ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ k'oˆ chehˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Ponˬ laˬ taˍ ve 2010 hk'awꞈ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui meh sehˉ lo le htaˇ meh sehˉ lo hpehꞈ taˍ ve, June ha pa 23 nyi hk'e htaˇ taˍ loꞈ-e ve, July ha pa 10 nyi hk'e htaˇ k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ tawˆ g'a ve haˉ k'oˍ hk'aw lo loꞈ-e ve yaˇ ehˉ 13 g'aˇ htaꞈ kaꞈ, aˬ keꞈ mvuhˇmiˬ le, England mvuhˇmiˬ ve le iˉ kaˆ beuˬ paˍ teˇ nyiˇ g'aˇ loꞈ-e leh ca mawˬ-a leh ga piˇ htaiˍ hk'awꞈ piˇ taˍ ve kaꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ hk'a peu-eˬ g'a mawˬ g'a shiˍ ve sha taˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, naˇ jaˇ kuiˬ naˆ hoꞈ jaˇ kuiˬ, chaw ca dawˇ maˇ tawˆ kuiˬ teˇ kaˬ lo loꞈ-e leh k'ai leh oˇ kaˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ yaꞈ nyi ponˬ laˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ te taˍ ve awˬ lawn, raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi aꞈ kehˉ leuˉ leh a tuˬ uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, naˇ jaˇ ve, naˇ jaˇ kuiˬ lo, oˇ mvuhˇ jaˇ kuiˬ lo tehꞈ naˇ jaˇ kuiˬ lo yaꞈ la leh htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ te taˍ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve chi yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 6 te leh 8 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, yawˇ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha hk'a shuˍ hpehꞈ chehˇ ve htawˇ, G'uiˬsha hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ vawˆ taˍ cawˇ ve tehꞈ yawˇ maˇ dawˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ k'ehˆ teh taˉ leh, awˬ ceˬ ve awˬ hoꞈ htaꞈ deh chaw yaˇ hk'a shuˍ hpehꞈ la ve chi hk'oˆ kaꞈ, yawˇ chaw yaˇ hpehꞈ tehꞈ ve htaꞈ shu g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ taˍ nehˬ leh, suh htaˇ hk'a gaˬ na yuˬ ve suh ve laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve yoˬ. G'uiˬsha geh lo te leh miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la ve k'oˆ ve chaw hk'aˬ ma naˉ jaˇ ve, ca k'oˆ maˇ g'a ve, ca tehˆ maˇ g'a ve, naˉ jaˇ kuiˬ lo miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ G'uiˬsha te taˉ peuˬ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi ve lehˬ, mvuhˇ jaˇ kuiˬ G'uiˬsha ve chehˇ kuiˬ lo te leh, nehˬ jaˇ ve naˉ jaˇ ve chaw yaˇ ve venˇbaˆ yaˇ ve moˬ naˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve geh hk'a gaˬ yaꞈ la leh htaiˍ hk'awꞈ taˉ la ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e htaꞈ te g'a ve lehˬ, a shu aꞈ pa taw le. Naˉ jaˇ kuiˬ lo mvuhˇ awˬ hawˉ chehˇ ve chaw aꞈ pa taw maˇ heˆ. awˬ hk'oˆ chehˇ ve pa taw yoˬ. Chi liꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve kaꞈ, awˬ hk'oˆ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi mvuhˇ hawˇ yaꞈ e leh ca htaꞈ hk'awꞈ e ve, htaiˇ miˬ lo meh shehˉ lo hpehꞈ a ve haˉ k'oˍ hk'aw ve kaꞈ, awˬ baˬ awˬ chehˇ ve chaw chi awˬ hk'aw loꞈ e leh ca htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve, oˇ ve hk'a shuˍ chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ ve kaꞈ, G'uiˬsha geh chehˇ a leh miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh chaw yaˇ htaꞈ k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ shiˍ k'oꞈ e piˇ ve kanˉ chi htaꞈ G'uiˬsha te taˍ ve. Htoꞈ ma pa taw leh k'o, teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha geh chehˇ leh G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ lawn, Yoˇhanˬ liꞈ 1:1 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ ve, tawˇ hkawˇ ve G'uiˬsha geh chehˇ leh tawˇ hkawˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, tawˇ hkawˇ ve hk'a peu-eˬ te hpanˍ ve, tawˇ hkawˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ leh chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ la ve k'oˆ ve, tawˇ hkawˇ ve a shu htaꞈ k'oˆ ve le, Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le, Logos tehꞈ k'oˆ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ 1:14 awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ca pfuhˇ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ yaꞈ la sheˍ htaˇ kaꞈ yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh leh teꞈ tu la htaˇ G'uiˬsha maˇ heˆ. G'uiˬsha hpehꞈ a ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo Maˍriˆ ve g'oˇ peˬ hk'aw lo ca hu la htaˇ kaꞈ G'uiˬsha yoˬ. Paw la htaˇ kaꞈ G'uiˬsha yoˬ. Uiˍ la htaˇ kaꞈ G'uiˬsha yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ G'uiˬsha yoˬ. G'uiˬsha teˇ ha pa sehˆ hk'a biˇ cawˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve. Yaꞈ taw G'uiˬsha ceh tiˉ htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ htaꞈ te g'a ve, G'uiˬsha ve chehˇ kuiˬ lo te leh, oˇ chaw yaˇ ve chehˇ kuiˬ lo yaꞈ la leh ca htaiˍ hk'awꞈ la ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw yawˇ hk'aw yawˇ nawˬ G'uiˬsha geh k'ai maˇ gaˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha geh chehˇ ve chaw, chaw yaˇ geh yaꞈ la leh htaiˍ hk'awꞈ k'o g'a ve naˉ, yaꞈ sheh haˉ k'oˍ hk'aw, haˉ pui k'oˍ hk'aw htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve hk'e le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yoˇhanˬ 3:10 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ la ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha geh chehˇ ve yoˬ k'oˆ htawˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve. Hk'aˬ hk'e te yaꞈ la sheh tuˬ k'ai ve Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 2:7 awˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ k'ehˆ teh taˉ leh awˬ ceˬ ve awˬ ha htaꞈ te leh chaw yaˇ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ k'ehˆ teh taˉ leh chaw yaˇ hk'a shuˍ hpehꞈ la ve k'oˆ chaw miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve, chaw yaˇ, G'uiˬsha chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ca hkanˍ pfuhˇ la ve, incarnation tehꞈ k'oˆ ve le, chaw yaˇ ca hpehꞈ la ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Chaw yaˇ leh G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ k'aw daꞈ g'a tuˬ, caˉ daꞈ k'aw daꞈ maˇ g'a. Caˉ daꞈ k'aw daꞈ laˇ paˍ loˍ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ kaˬ lo caˉ laˇ paˍ hpehꞈ ve awˬ lawn 1 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ ve 2:5 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ leh G'uiˬsha awˬ kaˬ lo caˉ daꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve awˬ lawn k'o, yawˇ G'uiˬsha Yaˇ hpu hpehꞈ leh, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 14, 15 awˬ hk'aw lo kaꞈ, suh puiˉ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ suh puiˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ tuˬ awˬ pon, htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ laˇ ve, Roˉmaꞈ liꞈ 5:19 awˬ hk'aw lo kaꞈ, chaw maˇ chaweh htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve chehˇ kuiˬ lo gaˬ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ laˇ ve, Yoˇhanˬ liꞈ 1:14 awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon, miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ca hkanˍ pfuhˇ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve lehˬ, G'uiˬsha geh gaˬ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ chaw yaˇ chaw ca te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to pui ngaˬ hui geh lo yaꞈ la leh te laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ bon oˇ ve htaꞈ g'a ve, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve, ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ ve k'o, chaw ngaˬ hui te ve maˇ heˆ. G'uiˬsha yawˇ awˬ to pui yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ piˇ leh ngaˬ hui htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la tcuh leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve pa taw g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi nyi ma teˇ maˬ hpehꞈ leh, awˬ leh meuˇ shehˆ ma teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ g'a ponˬ ve yoˬ. Miˬ k'oˍ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hk'oˆ lo chehˇ ve chaw ponˬ piˇ ve pa taw g'a ponˬ ve yoˬ. Haˉ k'oˍ lo chehˇ ve teˇ hpaˍ awˬ baˬ lo chehˇ ve chaw htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve pa taw g'a ponˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui miˬguiˬ venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ hpehꞈ chehˇ ve htawˇ, G'uiˬsha Yaˇ hpu yaꞈ la leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ g'a ponˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ maˇ leunˇ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon laˬ ve yoˬ tehꞈ Maꞈhtehˍ liꞈ 1:21 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ 15 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ pon yawˇ suh ve yoˬ tehꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve hk'e shehˍ nyi gaˬ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 1:7 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ sheˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon biˇ lawꞈ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ g'a ponˬ ve yoˬ k'oˆ ve chaw g'awˬ hk'aˆ tuˬ maˇ cawˬ leh, awˬ tehˬ awˬ na cawˇ jaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve chi ve lehˬ uiˍ jaˇ ve mvuh jaˇ kuiˬ lo te leh miˬguiˬ hk'oˆ lo naˇ jaˇ kuiˬ lo yaꞈ la ve htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ te leh miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la leh miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo k'awꞈ shiˍ taˍ ve k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ G'uiˬsha te taˍ ve, chi htaꞈ pa taw chi ve htaꞈ ngaˬ hui chi ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ tuˬ ceh tiˉ loˍ ve yoˬ. Teˇ peu-eˬ k'awꞈ lawˇ peu-a nyi. Mvuhˇ miˬ k'oˍ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi yawˇ htaꞈ ca htaiˍ hk'awꞈ la ve le, chi ve Phoenix Rescue Capsule tehꞈ k'oˆ ve chi ve caꞈ hk'eu awˬ hk'aw lo yawˇ maˇ loꞈ-e k'o, awˬ hk'oˆ maˇ g'awˬ taˆ laˇ k'o, hk'aˬ hk'e te awˬ hk'oˆ ca gaˬ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Haˉ k'oˍ hk'aw lo hkanˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ, Yawˇ hui teˇ hpaˍ awˬ baˬ lo te awˬ te leh loꞈ e leh yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve teˇ maˬ htaꞈ yawˇ hui maˇ haꞈ yuˬ k'o, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ tawˆ la k'oˆ k'o g'a tuˬ maˇ g'a. Ngaˬ hui chaw yaˇ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a. G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh yaꞈ la leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve pa taw ngaˬ hui gaˬ ve, tawˆ la g'a ve. Chi pa taw chi ve htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ k'o, aˬ htoꞈ ma maˇ haꞈ yuˬ k'o suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˇ ve 3:19 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ maˇ yonˍ ve pa taw suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui suhˉ jehˬ ve ciˍ yanˍ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chi beuꞈ haꞈ yuˬ loˬ. Chi beuꞈ yonˍ loˬ. Nawˬ yonˍ ve teˇ hkui nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo te leh miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve pa taw, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ yeˬ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon awˬ lawn chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo taˇ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ ve hk'e, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a nawˇ la peuˬ. Teˇ haˉ mvuhˇ hk'a htiˇ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ shaˉ la taˉ peuˬ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve, ngaˬ hui maˇ shiˍ g'a ve, ngaˬ hui maˇ dawˇ faˍ g'a ve, ngaˬ hui maˇ gu taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, luˬ ve sheˆ ve hk'aw lo ngaˬ hui g'a ponˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh yaꞈ nyi teˇ nyi ve htaꞈ uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ taˍ ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ yeˬ ve, huˉ yeˬ g'a ve, haꞈ yuˬ chehˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, daꞈ ve awˬ bon g'a leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ kaꞈ, nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ, ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon nawˬ geh lo bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chehˇ haꞈ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na laˇ-oˆ. Hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ponˬ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi geh co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh chehˇ sha puiˉ ve, caˇ mehˍ puiˉ ve, zuhꞈ mehˍ puiˉ ve awˬ bon piˇ laˇ ve hk'e, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ koˆ nyi haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ hk'oˆ hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ kaꞈ yehˬ k'a teˇ maˬ le le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ, maˇ g'a yaw yaꞈ, maˇ g'a te yaꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yaˇ hu duˬ hu kuiˬ hk'oˆ kaꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ piˇ sheˆ piˇ kuiˬ ga piˇ kuiˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ ve hk'e, teˇ geh kanˉ te chehˇ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ geh kaꞈ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui teˇ geh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ mawˬ g'a ve, ngaˬ hui maˇ shiˍ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ. Nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve k'o, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ponˬ k'ai g'a tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve htaꞈ pa taw, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co hk'a peu-eˬ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ leh sheh k'ai laˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Htaiˍ hk'awꞈ paˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu ve awˬ hkawˇ ngaˬ g'a kaˇ. Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve htaꞈ ngaˬ hk'a dehꞈ yonˍ taˍ ve yoˬ. Laꞈ ka htaꞈ tiˉ ngaˬ yeˬ chehˇ vawˆ leh yawˇ geh lo k'ai tuˬ, yawˇ ve hkui haiˬ htaꞈ suh ngaˬ k'ai haꞈ shehˍ haꞈ shaˉ chehˇ ve, awˬ